Je vais te raconter une histoire. C'est une histoire vraie à 44%, très précisément. J'ai compté les mots. Parce que les mots, ça va, ça se compte bien. C'est le reste qui se complique. Tu vivais dans un chalet perdu dans les arbres, avec une mouche, 12 coccinelles et un chat. C'était comme ça, chez toi, ce n'étaient pas les fourmis qui tombaient dans les bols de soupe, c'était les coccinelles. C'est joli, les coccinelles, il paraît que ça porte chance en plus. Enfin, c'est ce qu'on dit. On disait dans le village que tu étais un ermite, parce que tu vivais dans les arbres avec ta mouche, tes coccinelles et ton chat. Peut-être était-ce vrai, mais toi, tu ne t'embarrassais pas de savoir si tu étais un ermite ou non. Tu ne te définissais pas, tu vivais. Et c'était très beau de te voir vivre. Les gens au village ne comprenaient pas cela. Tu vois, ce sont des toupies, les gens. Sans mouvement, ils tombent souvent. Aussi ne comprenaient-ils pas, ne pouvaient pas comprendre que quelqu'un puisse vivre ainsi dans les arbres, avec une faune étrange pour toute compagnie. Toi, tu t'en moquais. On te voyait passer doucement sur le bord du chemin, avec un grand chapeau sur la tête. Tu chantais très fort et très mal, et c'était beau. Et ça faisait un peu peur aux gens du village, parce qu'ils sont comme ça, les gens. Ils ont peur de ce qu'ils ne connaissent pas. Et chanter sur le bord d'un rang avec un grand chapeau sur la tête, la plupart des gens ne connaissent pas. Les gens, ça a peur de beaucoup de choses, des autres parfois. Alors ils ont inventé la politesse. Et comme ça, ils peuvent éviter d'être confrontés les uns aux autres. Et quand quelqu'un pleure, ils peuvent tourner la tête, tourner sur eux-mêmes de plus en plus vite, comme des toupies. C'est poli, les gens. Tellement poli que c'est mince et fragile. Les gens du village, en tout cas, ils étaient comme ça. Mais pas toi. Tu ne connaissais pas la politesse. Tu connaissais des chansons, c'est plus joli. Alors quand tu as vu quelqu'un pleurer sur le bord de ton rang, tu n'as pas eu peur. Tu as relevé ton chapeau, un peu, comme ça, pour laisser le soleil toucher ton front, et tu t'es approché de la chose qui pleurait et qui reniflait toute seule sur le bord de la route. Ce n'est pas très beau, une chose qui pleure. Ça coule de partout, c'est poisseux, ça a le nez rougi, les yeux croches. Mais toi qui vivais loin du village, perdu peut-être, tu ne pouvais pas savoir que ce n'était pas poli de s'approcher des inconnus, que c'était dangereux. Alors tu as relevé ton chapeau et tu t'es approché de la chose pour chanter tes chansons. La chose qui pleurait a cessé de pleurer et s'est enroulé le cou dans tes chansons, et elle a même ri. Je crois que c'est dans ce bout de rire que vous êtes devenus amoureux, parce que la chose est devenue très belle dans son rire, et tu étais très beau dans ta musique, et ça faisait beaucoup de beauté pour tous les deux comme ça, sur le bord d'une route, assez de beauté en tout cas pour être amoureux. Quand j'ai voulu savoir comment tu avais rencontré ma mère, c'est cette histoire-là que tu m'as racontée, très exactement, à 44%. Et moi, j'ai trouvé ça très bien, cette histoire de poète perdu qui fait rire les filles perdues dans leurs larmes. C'est une belle histoire, sauf qu'elle n'est pas toute vraie. Et je t'en ai voulu de ce mensonge, tu vois, parce que j'ai cherché partout un fou qui aimait les chansons et les pleurnicheuses, et je n'en ai pas trouvé, parce que ça n'existe pas. Parce que tes coccinelles, c'était peut-être des fourmis après tout, et que toi aussi, tu étais une sorte de toupie à ta manière, comme les gens du village. Tu tournais sans arrêt pour ne pas tomber. Tu as tellement tourné que tu as perdu ton grand chapeau quelque part, tellement tourné que tu as perdu les mots et les airs, tellement tourné que tu as disparu, comme la maison de Dorothée. Tu n'étais que ça, une petite toupie de bois, décolorée. Tu vois, l'histoire est allée toute croche. Je voulais te parler de vraies choses, de choses sérieuses, de choses graves, d'amour et de haine peut-être, parce qu'il n'y a que ça de vrai, de grave. Et peut-être le sexe aussi parfois, pour se sentir vivant. Mais sûrement le sais-tu déjà, et puis je n'ai pas trop envie de t'en parler. Tu es mon père, ce serait bizarre. Mais je me suis égarée en route, j'ai raconté une histoire presque fausse en plus, comme tu savais si bien les raconter. Tu étais un grand magicien au fond, c'est pour ça qu'il te fallait un beau chapeau et beaucoup de routes sur lesquelles jouer tes tours. Le chalet dans les arbres, je l'ai cherché lui aussi, mais je ne l'ai pas trouvé. J'ai trouvé un chat, par contre. Un pauvre chat gris qui me court après depuis que je l'ai nourri. Il n'est pas fou, il suit son ventre, le chat. Quand j'arrêterai de le nourrir, il partira un peu comme toi aussi tu t'es envolé quand on a cessé de te suffire. Sauf que je ne sais pas chanter, moi. Alors la chose qui pleure dans un coin de la cuisine quand elle croit que je ne la regarde pas, personne ne peut la consoler. C'est comme ça. Ça serait par mal une femme.